Ati kwawirira kwawirira nkhondo ya mipaliro lero kufa nzulu. Ten, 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 ten. Kwawirira kwawirira nkhondo ya mipaliro lero kufa nzulu. Kwachema awakulu ndiponya video kumapeto anthu. Okay, tiyendikambeni chonchi kaye. Kunoku agriculture sector, kumafamu akunoku, agriculture sector yokha imapanga employ, imalemba ntchito 1.2 million, 1.2, 1.3 million anthu amene amagwira ntchito kumafamu. Mutha kuzizimuka kuti mumve chilungamo chake chakumafamuko. Farming sector yakunoku almost 900,000 to 1 million anthu ogwira ntchito ndi anthu obwera. Iyi ndi chilungamo chake. Kumafamu akunoku, mafamu akuno anzimbe ka azipaso, awaini, ama vegetables, achani, achimanga, anthu ambiri ndi obwera amene amagwira ntchito kumafamu. Almost 1.2, 1.3 million anthu amene amagwira mmafamu, koma chiwerengero chimene chocho 1 million to 900 chakuti thousand ndi anthu obwera. Eni ake kuno ndi ochepa kwambiri. Ndiye kuli construction sector. Construction sector yo 70% ndi anthu obwera. Pa 70% ipo 50% anthu ake amakhala maiko a Mozambique, Zimbabwe, Malawi. 20% amakhala Masuthu. Ndiye tinganene kuti 70% construction laborers ndi anthu obwera. Lero ndikukamba za farming, za construction tizisiyeno. Ndikukamba za anthu amene amalima kuminda. Kuminda kumapanga employ anthu ambiri 1.3, 1.2 million, 1 million anthu obwera. Amalawi ali kuti? Ali kumeneko. Azimbabwe ali kuti? Ali kumeneko. Amozambiki ali kuti? Ali kumeneko. Asuthu ali kuti? Koma ngochepa, koma ambiri ndi Azimbabwe ndi Malawi. Ndipo anthu amene wawa per hour ndi 30 rand mchakati per hour famu kuja. Pa wiki amalandira 1300 mchakuti, ena 1400 mchakuti, imene mmakwacha tingayike mwina 350,000, 350,000 mchakuti pa wiki. Pa wiki itu imenepo 300 and chakuti thousand, 350,000 pa wiki anthu akumunda. Pa mwezi ambiri amalandira 5500 rands, imene ili 1 point chakati million pa mwezi anthu akumunda ali amenewo, mwina 1.5, ena 1.4 million Malawi kwacha pa mwezi anthu olima kumunda. Ndi anthu atachita chipolowe chija peke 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 peke, anthu akumafamu anasafala kwambiri. Western Cape ino anasafala kwambiri, anthu akumafamu ambiri anathawathawa, ambiri amyatamyata kuti konko. Komano farming sector ikusafala kwambiri. Ndiye abwera anu akewa awalowetsa kumene kuja, alowalowa amaona ngati zophweka. Zachitika mawiki amenewa zopsa kwambiri. Anthu obwera amalandira 30 rand pa day, pa 1 hour kani per, not pa 1 hour, per day, 30 rand per day pa wiki, imene makwana 1000 chakuti chakuti, info imakwana 30 rand mchakati. Ndena amalandira 1300 chakati, 360, ena 1300, imene imakwana 300 and chakati 1000 Malawi kwacha pa wiki. Ndani wakewo abwera apanga double malipiro amene akufuna. Okay, apanga double malipiro, komanso dzuwa likakangalama Apempha kuti azigwira ntchito kuyambira mamawa maliye 12 koloko azoweruka, chifukwa chokuti sangagwire ntchito dzuwa likuwotcha. Ndani wakamafamu anena kuti zimezi ndi chani, nditipanga chani? Fantheme mukuti simufuna kugwira ntchito, ndimene kufunika kuti munthu akhale pa famupo agwire ntchito kuti famuyo iyende, shuga apezeke, chimanga chipezeke, ufa. Fa kunotu kulibe zomalima kamunda kakang'ono kolowa matumba ka 5 10. Ine chikhaleni kuno sinone chigayo chogayitsa chimanga grrr, ati anthu akagayitsa ufa kulibe kuno. Timangoona ufa ogayagaya kale uli mmapaketi mmatumba. Kunoku waini amene timamwayi, mimowa imene timamwayi zimapangidwa mmafamu. Wine ku Western Cape, wine ni number one, amagulitsa worldwide. Kuli mafamu ankhaninkhani kuno olima ma grapes opangira wine amene amagulitsa worldwide, international industry imene yamba kusafala. Azungu amba kulira ndipo azungu akwiya. Azungu ena apita kokasuma kuti kwa Ramaphosa kuti ayi, izi sizikugwira bwanji, tikambirane pakhale deal oti anthu ogwira mmafamuwa mutikuyenekera kuti obwerawa muzapasa mapepala oyenekera kuti azingotigwirira ntchito fa izi sizikugwira. Anu akadziko zikuakanika. In just few weeks kwachemeratu anthu. Just taganizani, ausangagwire ntchito kupitirira 12 koloko, dzuwa likuwotcha kwambiri. Ndiye Mmalawi amakhala kung'amba penepo pakumenya mphanje, dzuwa ling'ang'ang'a, yesi zimankhudzaso ya. Ndiye amakhala kuwerenga thumba kuti 300,000 pa wiki, pamwezi ndikulandira 1.5 million. Zachibwana ayi, nding'ambe dzuwa kumenenso ndikung'alula pamene anu akakuna kuti yayi, soft life. Ndikwawirira kwawirira ya mipaliro lero kufa nzulu, amba kuziona, amba kumva kutentha. Amalawi, tilimbikire kupemphera. Zambiri ziululika, zambiri zidziwika, and zambiri zisintha, and zambiri zichitika. Ndimaunyadira na Malawi. Patsogolo, patsogolo, patsogolo PMP, patsogolo PMP. Ndimangofuna mawu amodzi ndiyankhulepo. Pali wina aka kuti Nyasa Blog, please m'bale wanga, ukumatenga mavidiyo anga ndikumayika ku YouTube kwako kukhala ngati iweyo, zimenezozo tikokerana pena pake, zisiyike. Nyasa Blog, Nyasa Blog, zisiyike zimenezo. Ukumatenga mavidiyo anga kumayika ku YouTube kwako. Ine ndi King Kush, kandala koti basi, kandala kandevu za white, kandala kandevu za golide. Ndimakunyadira na Malawi. Wina akasamapusitseni, mavidiyo anga sinambe kuyika ku YouTube. Ndimadabwa anthu amanuzayenda kuona ku TikTok, ena mumatenga mavidiyo anga mumayika TikTok ngati ndi anu. Zimenezozo sizabwino, abale anga. TikTok ndinayo, ndiyamba kuponya ku TikTok. Abale anga, ndikusegula YouTube channel, zina tiziponya ku YouTube channel muzionera, osati ena akazindibera kapena azikuberani ayi. Ndimonyadira na Malawi. Zikomo.